ахӕм адӕмон ӕмбисонд: мадӕлон ӕвзаг ӕнусон хӕзна. Мадӕлон ӕвзаг куы зонай, куы уарзай, уӕд уый дӕ уды сӕйрагдӕр хъӕздыгдзинад уыдзӕн. Ӕвзаджы руаджы зондзынӕ дӕ адӕмы истори, дӕ адӕмы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ иннӕ хӕзнатӕ. Мадӕлон ӕвзаг уарзон ӕмӕ адджын кӕмӕн уыд, уыдонӕй иу уыд Цӕгат Ирыстоны адӕмон поэт, нӕ республикӕйы аивӕдты сгуыхт архайӕг, курдиатджын фыссӕг, поэт-зарӕггӕнӕг Чеджемты Закариайы фырт Ӕхсар дӕр. Ӕхсар ын йӕ алы уацмысы дӕр банкъарӕн ис райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ йе мбӕстӕгтӕм ӕгӕрон уарзондзинад. Хуымӕтӕг ӕмӕ аив ныхасӕй-иу буц кодта Ӕхсар Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмы. Бирӕ азты ӕмбӕлыд Иры къӕсӕртыл йӕ фӕлмӕн ӕмӕ удлӕууӕн фарн. Мӕ зӕрдӕ рӕстӕгимӕ уайы, ӕмӕ йын у ӕцӕгдзинад ӕргом. Ӕвзӕр бӕласыл хорз дыргътӕ нӕ зайы, мӕнг ныхас цардмӕ не рцӕудзӕн ӕнгом. Ныхас ныфс у, рӕсугъд зӕрдӕйы фӕндтӕ скӕны цардхъом цин ӕмӕ зынгӕй, ӕмӕ мыл баууӕнд, ӕвзӕр дыргътӕ чи дӕтты, йӕ ахӕм иунӕг хорз бӕлас дӕр нӕй. Ӕрдз ӕмӕ дуне сфӕлдисӕг рагон хъӕу Заманхъулӕн радих кодтой Цӕгат Ирыстоны тӕккӕ рӕсугъддӕр бынат. Чеджемты Ӕхсар ӕнӕкӕрон уарзтӕй уарзта йӕ райгуырӕн хъӕу, хуыдта йӕ йӕ уды цырагъ. Ам Заманхъулы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ Ӕхсар ӕмӕ йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Геор райдыдтой ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын. Геор уарзта ныв кӕнын дӕр ӕмӕ-иу алы нывы бын дӕр ныффыста ӕмдзӕвгӕйы рӕнхъытӕ. Чысыл Ӕхсары зӕрдӕмӕ уыцы куыстытӕ тынг цыдысты, ӕмӕ йӕ мадӕн иу хатт куы раргом кодта йе нкъарӕнтӕ, уӕд ын уый фӕлмӕн ӕмӕ рӕвдаугӕ хъӕлӕсӕй загъта: «Ды дӕр фысс, мӕ къона, дӕумӕ дӕр ис стыр курдиат». Ӕвӕдза, цас ныфс, цас хъару радтой мады фӕлмӕн ныхӕстӕ лӕппуйӕн. Ӕхсарӕн йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмбырдгонд стъалыты ӕхсӕрдзӕн 1965 азы мыхуыры куы рацыд, уӕд ын поэзиуарзджытӕ ӕмӕ критиктӕ аккаг аргъ скодтой. Уыцы аз Ӕхсар ӕнтысынӕй каст фӕци педагогон институты филологон факультеты ирон хайад ӕмӕ йе ргом ноджы тынгдӕр раздӕхта поэзимӕ. Рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ курдиат парахатдӕр кодта, йӕ чингуытӕ иу иннӕйы фӕдыл цыдысты мыхуыры, Мӕ дунейы рухс, Цом хурагур, Ӕртхурон, Чегем, Ирон зарӕг ӕмӕ иннӕтӕ. Ӕхсарӕн ма уыд зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕс, хицӕн кодта иннӕтӕй. Радио кӕнӕ телеуынынадӕй куы дзырдта, уӕд ӕм алчидӕр лӕмбынӕг хъуыста. Цӕгат Ирыстоны радиокомитеты Ӕхсар фӕкуыста дыууиссӕдз азӕй фылдӕр. Диссаг, йӕ фӕллойадон чиныджы уыд ӕрмӕстдӕр ацы иунӕг фыст. Ӕхсар радиокомитеты кусгӕйӕ бирӕ азты фембырд кодта нӕ адӕмы фольклоры хъӕздыгдзинӕдтӕ. Йе руаджы адӕмон литературӕйы стыр хӕзнатӕй бирӕтӕ рохуаты нӕ баззадысты, уыцы хъӕздыг бынтӕ та ирон адӕмӕн сты агургӕйӕ ӕнӕаргӕ стыр хӕзнатӕ. Йӕ равдыстытӕ, адӕмон сфӕлдыстад, адӕмы хӕзна, къонайы хъарм, хурзӕрин, хӕзнадон, адӕм тынг хӕстӕг айстой сӕ зӕрдӕтӕм ӕмӕ сӕ бауарзтой. Ирон зарӕг йӕ удӕй фылдӕр уарзта Ӕхсар, ӕмӕ йын бирӕ азты дӕргъы арфӕйаг лӕггад фӕкодта. Ӕвӕццӕгӕн, Ирыстоны ахӕм зарӕггӕнӕг кӕнӕ композитор нӕ разындзӕн, йе ргом чи нӕ раздӕхта Чеджемты Ӕхсары мидисджын поэзимӕ. Ӕхсары сфӕлдыстады ис алыхуызон зарджытӕ ирон адӕмы хъӕбатыртыл, сгуыхт адӕймӕгтыл, лӕгдзинадыл, уарзондзинадыл. Йӕ поэтикон уацмысты Ӕхсар зарыд йӕ райгуырӕн Ирыстоныл, йӕ намысджын адӕмыл ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы алӕмӕты ӕрдзыл. Йӕ алы уацмысы дӕр-иу бавӕрдта йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр ӕмӕ дзы ирдӕй, бӕлвырдӕй зынд царды рӕстдзинад. Уӕлдай бынат ахста Ӕхсары зӕрдӕйы мады фӕлгонц. Ныййарӕгӕй зынаргъдӕр ницы ис адӕймагӕн ӕмӕ йӕ равдисынӕн поэт агуырдта ног ахорӕнтӕ, поэтикон фӕрӕзтӕ, йӕ алы дзырд ӕмӕ фӕлгонц дӕр зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц ӕмӕ адӕймаджы цыдӕр фӕлмӕндзинады хъуыдытыл бафтауынц. Ӕмдзӕвгӕ Мады ном зӕрдӕйыл ӕрлӕууын кӕны мады фыдӕбӕттӕ, йӕ ӕнӕхуыссӕг ӕхсӕвтӕ, йе стыр уарзондзинад хъӕбулмӕ. Чеджемты Ӕхсары рухс ном ӕнустӕм цӕрдзӕн канд йӕ хиуӕтты, йӕ хӕлӕртты зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ йӕ бирӕвӕрсыг сфӕлдыстадуарзаг дзыллӕты зӕрдӕты. Нӕ аивады ӕвӕрӕнты ис зарджытӕ Ӕхсары ныхӕстыл, уыдонӕй сӕ иу абон лӕвар кӕнӕм сымахӕн. Уалдзыгон райсом сыгъзӕрин базыры, Амонды цинӕй мӕ риуы хъазы. Зӕрдӕйы зарӕг фестад уӕларвоны, Чызджыты хуыздӕр мӕнӕн мӕ уарзоны. Йӕ рухс цӕсгомӕй мӕйтӕ мӕ хуртӕ, Мӕнмӕ фӕкӕсынц мидбылты худгӕ. Сауон дидинӕг йӕ бакаст йе нгасы, Бынтон ӕвдисон йӕ фӕлмӕн ныхасӕй. Айнӕджы сӕрмӕ цӕргӕсы ахстоны, Зӕххы уарзтӕй никуы уарзтоны. Уымӕн мӕ зӕрдӕмӕ рухс уынаффӕ, Мӕн хурау тавӕм гӕрзтӕ арфӕ. Мӕ зӕрдӕ абон рӕсугъд бӕрзонд у, Чызгай кӕртмӕ мӕ фӕндаг конд у. Ей, хӕдзараг ссадын дӕ дуӕртты, Не рвитын абон мӕ минӕвӕртты. Hey! Уалдзыгон райсом сыгъзӕрин базыры, Цинӕй мӕ риуы хъазы. Зӕрдӕйы зарӕг фестад уӕларвоны, Чызджыты хуыздӕр мӕнӕн мӕ уарзоны. Йӕ рухс цӕсгомӕй мӕйтӕ мӕ хуртӕ, Мӕнмӕ фӕкӕсынц мидбылты худгӕ. Сауон дидинӕг йӕ бакаст йе нгасы, Бынтон ӕмбисонд йӕ фӕлмӕн ныхасы. Hey! Эй, мӕ зӕрдӕ абон бӕрзонд Чызгай кӕртмӕ мӕ фӕндаг конд Эй, хӕдзардахы сбадын дӕ дуӕртты, Ервитын абон мӕ минӕвӕртты.